Siku lapa 1 Disemba ndi siku lokumbukira HIV komanso Edzi. Siku ili limagwiritsidwa ntchito pofuna kupereka uthenga wapaderadera pofuna kuchenjeza anthu za matenda a HIV komanso Edzi, kuphatikizapo kulirira onse amene analowa m'manda chifukwa cha nthendayi. Nthendayi ili ndi zikhulupiriro zambirimbiri. Mutafunsafunso lakuti nthendayi inabwera bwanji, anthu ambiri akuyankhani zinthu zochuluka, koma funso ndikumati mumaziwa ziti? Bwanji musiku la lero mundilole ndichite go through tione mmene atsogoleri athu a dziko la Malawi anagwirira ntchito yofuna kulimbana ndi HIV komanso Edzi. Komanso mu video ina tikhati kufotokoza mmene oyimba anagwirira ntchito pofuna kuthana ndi HIV komanso Edzi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhalire limodzi. Munthu oyamba kupezeka ndi HIV komanso Edzi m'Malawi muno adapezeka pa chipatala cha Kamuzu Central kumeneko ku Lilongwe mchaka cha 1985. President Hastings Kamuzu Banda, amene anali pa mpando wa ulamuliro mu nthawi imeneyo, adayika ndondomeko zingapo zopewera matenda a AIDS ndipo anakhazikitsa National AIDS Control Program mu gawo la unduna wa zaumoyo kuti athane ndi mliri omwe unkakula mu nthawi imeneyo. Abanda ankakhulupirira kuti nkhani zokhuza kugonana kuphatikizapo kufala kwa kachilombo ka HIV komanso AIDS siziyenera kulankhulidwa pagulu. Mu nthawiyi kunali koletsedwa kuti nzika ya dziko la Malawi azikambirana momasuka za muliriwo. Mchaka cha 1989 Abanda adakhazikitsa ndondomeko ya zaka zisanu ya World Bank Medium Term Plan yomwe inkalimbana ndi muliriwo. Chiwerengero cha HIV chinakwera kwambiri mu nthawi imeneyo. Kutasankhidwa Bakiri Muluzi mu chaka cha 1994, Bakiri ananenesa kuti ndikofunika kwambiri kuti dziko lonse ligwirane manja pofuna kuthana ndi muliri wa AIDS. Ndikukhulupirira kuti kwa amene munabadwapo pakale mukukumbukira ino Bakiri ali pa mpando mu nthawi imeneyo ku primary school kunkagawidwa makope, ndipo kuzikutiro pake pankakhala uthenga ochokera kwa mtsogoleri wa dziko mu nthawi imeneyo Bakiri Muluzi opempha anyamata ndi asungwana kuti apewe mchitidwe wachiwerewere cholinga chokuti athane ndi HIV and AIDS. Koma mu nthawi ino sitili pano kukamba za kwambiri za nkhani zokhuza ndi maphunziro komanso HIV and AIDS. Bwanji tikambe mmene atsogoleri anachitira pofuna kulimbana ndi HIV komanso AIDS. Mchaka cha 2000 Amuluzi adakhazikitsanso ndondomeko ina ya zaka zisanu yotchedwa National Strategic Framework, komanso monga momwe Banda anachitira zaka zisanu za World Bank Medium Plan zija. Dongosololi silinagwire ntchito. Mchaka cha 2001 pothana ndi mavuto omwe anachitika mu National AIDS Control Program yomwe Abanda anakhazikitsa, Amuluzi adakhazikitsa National AIDS Commission mosiyana ndi Abanda omwe amalepheretsa anthu kuziwa zambiri za mliriwo. Amuluzi anaonesa kuti nkhani za HIV and AIDS zizipezeka pa wireless yakanema, manyuzipepala komanso izi zimawayilesi zimene anthu amamverazi, komanso muzikwangwani zosiyanasiyana. Komabe ngakhale Amuluzi anayesesa kufalikira kwa kachilombo ka HIV kunali kale kukhuza miyoyo yambiri komanso kunakhuza ulimi wa dziko lonse la Malawi, kudagwa njala mchaka cha 2002. Izi zinachitika chifukwa chakuti anthu ambiri, pafupifupi banja lina lililonse, khomo lina lililonse, pafupifupi mtundu wina uliwonse mmuzi, mudali munthu awiri kapena mmodzi amene adali okhuzidwa ndi nthenda imeneyi. Amalawi adapeza mwayi wopeza mankhwala ochepesa mphamvu ya kachilombo ka HIV komanso AIDS mu 2003, ndipo thandizo ili lidachokera ku Global Fund to Fight AIDS, Tuberculosis and Malaria. Komanso chisankho cha president chidachitikanso mu 2004 zimene Bingu wa Mutharika adasankhidwa kukhala president.
zochitika zaboma zinakula kwambiri, koma amuthalika atangosankhidwa kumene anakumana ndi mikangano komanso adayamba kukhala pa mkangano ndi amuluzi. Nthawi imeneyo zimene chidachititsa chinali chakuti amuthalika adayamba ntchito yolimbana ndi katangale, zimene zinasokoneza boma kuti lisachitepo kanthu kwambiri pa nkhani ya zachakudya komanso edzi. Ngakhale izi zinali zovutirapo, muthalika anakwanisa kukonza ndondomeko ya dziko lonse lofuna kulimbana ndi muliri wa HIV and AIDS, ndipo pa nthawi imeneyo anasankha mlembi wamkulu woona za HIV komanso AIDS pa nthawi imene iyeyo anali mtsogoleri. Kusankhidwa kwa Bingu wa Muthalika zidachitisanso kuti ma ARV akhale aulere opezekera malo ena aliwonse ngakhale mzipatala zakumudzi kwambiri. Komabe ngakhale kuti kuchokera mu nthawi imene Bingu wa Muthalika adachoka pa mpando pabwera mapurezidenti angapo amene akhalanso nawo akuyima nji pasogolo kufuna kuti anthu aziwe chilungamo cha HIV and AIDS, anthu aziwe bwinobwino za muliri wa AIDS. Still more, alipo anthu ena mpaka napanopa zokuti kuli AIDS ndipo imapha salabada. Alipo anthu ena amene adatenga AIDS ali anthu osalakwa, anapasiridwa AIDS ndi okondedwa wawo, anapasiridwa AIDS mwina pa ngozi pofuna kupulumutsa anthu, anapasiridwa AIDS mwina pa nthawi imene ankabadwa. Bwanji nkhaniyi mmene atsogoleri osiyanasiyana anatengerapo gawo pofuna kuti anthu ochuluka asakhale ndi HIV komanso pofuna kulimbana ndi muliri wa HIV and AIDS. Inunso mutatengapo gawo pofuna kulimbana ndi muliriwo. Pochita share video iyi kwa anthu, mukhala mwathandizira kuti aliyense adziwe mmene atsogoleri osiyanasiyana anatengerapo mbali. Mu part 2 tikhala tikufotokoza oyimba mmene anagwirisira ntchito luso lawo pofalitsa uthenga wa AIDS umene mu nthawi ya Hastings Kamzo Banda sizidachitike chifukwa iyeyo sankafuna kuti uthenga ugonana uzikhala wapena paliponse ndi ana omwe osakhwima pa mchombo azionera. Bwanji tikakumane mu part 2. Pa screen ipo pali video, just click on that video. Ngati pano nthawi imene mukuonera video iyi palibepo, just give it a time, posa chidopa pa ikhalapo. Zina langa ndine Sam Mavita. I make videos for YouTube. You can just subscribe to